ni Tuhata Yesus Kristus, tapasada ma rohado pikirata marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Namamulus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana, alay na miyan ro di saliling nilileng na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadian mi. Say buhay ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiay. Jalaringgas hami manibangi, dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami, asa huparhaseang hami aka ari-ari ni ngolunami na perdoki. Say pamasuk mahami tuhanguluan saliling nililing na. Pujian nami maho disi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
patik ni debata ima sian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano. Ianggo tunggabe si sobaon, manang sioluan. Tiado lapatan nii, ondo. Ikon di habiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani, jaladang jadi uluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Atong rak mangidugugu mahita mangulahon mahubar tu patik nai. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nahumbar tu patik mi. Amin. Tatopotima dosata nagudangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangiang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham nagudangido. Saya asi maroham mida sadok bangso nami saya sama dosa nami saluhutna. Saya sungguh lima rohanami, asamuba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Humokop hita gabi dosa do ibana nasotumada dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tajahama hatani debata turpuk epistel di hari mingguon ima natar surat di pesalmen 130 ayat sada sahatrodi ayat onom dohot ayat 10 tolu sahatrodi ayat 10 alu tajahama marsikat soring. Ale Jahoba disulikit jala ditadahodo ahu. Saya dibotohodo manang nahudul manang najongjong ahu. Garisian nadao dia tusihodo pikir aku. Manang mardalan-dalan manang modom ahu disege hodo ahu jala takasdo dibotoho akadalaku sudena. Aidang adong nanggo sada hata di atas tilaku tongon doale Jehovah dibotohodo sudena. Tole sian pudi tole sian jolo dihaliangi hodo ahu
jala dilinggomi tanganmu do ahu. Tung masurukku do perbinotoan si soni diau, mati bahu do dang hadong-hadongan au. Ai hodo manopa akka piaku, ditonun hodo ahu di bagasan bortian ni dainang. Mandong aliate maau tuho alai ni surung di pambainanmu diau, na sumurung do akka jadi-jadiamu, jala takas situtu doi ditanda rohaku. Datung buni holi-holiku di jolom, ujuna terjadi ahu di sihabunian, ujuna tersirat ahu di dalam laut. Di urungan ahu nunga tidak akamatam, jalan nunga tersurat tu pustaham sesudenai, nunga bidohul hian akari-ariku, uju soadom dopenang gosada. Di baheni masai arga situtu do aka pikiranmu di ahu, ale debata, jala masai torop do bilanganna. Tungsura naeng rajumaku, tumorop do nasida sian horsik, molongot au, tung dope au di labumi. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Tidak kon ma haporsiao tai songon nahina tidak kon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rak mahi tamadok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubano turu dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo laho hundul tu siamuni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pay mamula kusukutu tanoon manghumi halak na mangulu dohok na mate. Au porsea di tondi Parbadia jala arong sada huria na badia huria atau panihalak Kristen akan na badia dohok dihasesani dosa dohok dihatai na mandok mula mangulu do sogot daging ni halak nang mate dohok dihanguluan na surasuda. Amin. Tabigay matikting na masa di minggut ta sa daryon.
Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Parjolo Dung Trinitatis, 2 Juni 2024. Topik minggu, debata dona punah hagogoon. Sada, partangyangan wilayah. Huria naing patupahon partangyangan di Bagasan Saminggon, Ima, sada, Kamis 6 Juni 2024, wilayah Walu, keluarga A, keluarga Nyonya T Silaban, Boru Simanjuntak. B, keluarga R Silaban, Boru Sitanggang. C, keluarga B Sirengo-rengo, L Boru Togatorop. D, keluarga F Sibuaya, Boru Tambunan. Waktu 19.30 WIB, alamat RSG. 2. Jumat 7 Juni 2024, wilayah 5, keluarga Nyonya Sintua H. Siahaan, Dr. Anda Ramaida Boru Sitanggang. Waktu 19.30 WIB, alamat Jalan Raya Pasar Minggu, Gang Sosial, RT 010, RW 001, nomor 25. 2. Panitia Pesta Gotilon 2024. 02 titik sada, di hari Minggu Sadarion 2 Juni 2024, Dung Sidung Ibadah Siang jam 10 WIB, Panitia Patupahon Rapat Pleno, nama ringanan di RSG, masuk pukul 12 WIB, sahatu 10 onom WIB. Pinangido tusude panitia, asaro mandohoti rapati, tiktingon ma selakaligus undangan. 02.2, Dung Sidung Warta tabege ma sosialisasi sian panitia. Tolu, Dewan-Dewan. 03.sada, Dewan Koinonia. 03.sada, seksi perempuan. 03.sada, punguan inahana. Di hari Minggu Sadarion 2 Juni 2024, punguan inahana laodot mangebati huria HKBP Yogyakarta na niuluhoni inang Pandita Herlina Siregar STH. Tatang yakon ma asa mardalan denggan ulani. 03.sada, paduan suara Kor Ina Kamis. Di hari Minggu Sadarion 2 Juni 2024, paduan suara Kor Ina Kamis, dohot seksi perempuan, laodo mangebati HKBP Marunda, Resort Jatiwaringin, nani uluhoni amang Pandita Sobok Simanjuntak STH MM, tatang yakon ma asa mardalan denggan ulauni. 03.2, Dewan Diakonia. 03.2.1, Seksi Kesehatan Pemeriksaan Papsmir. Tu akar ruas perempuan na mengguna BPJS Kesehatan aktif bekerjasama dot Prodia lao pemeriksaan Papsmir. Boima mangisi link naung tarsurat di warta jemaat manang info lebih jelas na boima menghubungi Dr. Ricardo 0812 788 18919 atau Senandung 0813 183 72033. Jala Boy berkunjung langsung tu klinik gereja HKBP Pasar Minggu lantai 2 gedung fasilitas. Pendaftaran paling lambat tanggal 3 Juni 2024. Pemeriksaan Papsmir naing di Patupa di hari tanggal Minggu sia Juni 2024 jam pitu 1.10 WIB inganan klinik gereja. 04 Namar Bagas Tikting Parjolo naing manjalo pasu-pasu par Bagason ma Lewi Gabriel Marojahon Panjaitan anak ni amata Insinyur Aris Panjaitan Tubuni Inata Rotua Katarina Boru Simangunsong, alamat Jalan Musyawarah nomor 36A RT 7 RW 4 Jagakarsa Jakarta Selatan wilayah 10.2. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu
Dohot Orwana Tasya Febrina Boru Huta Barat, Boroni Amata Jeffrey Huta Barat Nahinan, Tubuni Inata Lasnur Maya Boru Sitohang, alamat Tanjung 8, Blok 1, nomor 6, RT 13, RW 2, Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Wilayah 10 Pitu. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Pamasu Masuon Patupawon di hari Sabtu 15 Juni 2024 pukul 8.30 WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. 5. Ruas Namonding, Nadiari Minggu 26 Mei 2024, Nunga Jubolo Monding Amata Lerman Sidauruk, umur 74 tahun, Nahina Baluhoni Inata Erida Dona Boru Silaban, alamat Jalan Joe Gang H Amat RT 01 RW 06 nomor 58 Lenteng Agung Jakarta Selatan, wilayah 10 Onom. Tatangyakon ma asatibu tarapul keluarga na Marsi Taunoni. Tikting naso jinahahon dohot parhepengoni huria boima tajaha di tikting naung di parade huriata. Songoni ma tikting dihita di bagasan saminggon. Tabege ma sosialisasi sian panitia pesta gotilon. Horas madihita amanginang. Nahu parsanggapi hami amang pandita Dr. Siter Hutasoit sosoni sudi amanginang pendeta namar hobas di Ureon sosoni nang sudi parhalado ni Uriata. Au jong son sona mewakili panitia pesta gotilon na aning tapatupa di tanggal 14 Juli tahun 2024 tapamasa dusi holatan sahali para mingguon. Amanginang takas taboto nunga merugulak kami panitia masosoihon mangido tuhita saluhuna amanginang ruas di HKBP Pasar Minggu sosongoni ruas naro tu gereja tahun ima dinanaing tapatupa pesta gotilon na tapatupa di sehari setahun ima kebutuhan dan naon untuk kebutuhan ni huriata program dewan-dewan pos rohanami dia mangdainang saluhna sudi dan naon adalah asaboha mardalan program huriata boha hitam mardiakoni markononia sosongoni nang marturia alani hami siap panitia, hubei kami do cara pencapaian pencarian dana berupa na perjolo mai amanginang di buku wartatai hubei kami do disi amplop ucapan syukur gotilon boima anon amanginang taisi jala talehoma di jolo ni gereja hami panitia nunga siap manjalo di pitu ni gereja. Napa duahon amanginang ima berupa siluasan wilayah sada sahas wilayah 10 Pitu, baik itu berupa uang tunai, silua barang, silua buah, janji iman, sosonginang silua barang. Asa tuita amanginang tapasahak ma tu situa wilayata masing-masing. Napatuluhon hubek kami dotong muse berupa lelang. Lelangon boy ma tong muse tapesan tu situa manang dijolo di gereja berupa logam mulia antam sosongoni lelang makanan lelang barang lan na asing pe tongdo pagidohami to manginang ima berupa anon lelang lagu pada hari H sosongoni
Upaya dohami tua manginang asatok kita berpartisipasi di saluhut ima pencarian berupa persembahan di hari-hari nontong do tapasahat peliata. Alani posronami dia manginang boima tabereng di wartata paling terakhir progres ima pencapaian ni panitia gotilon partisipasi ni sudah jemaat amanginang boy mata bereng disi di wartatai arong dusi kupasahat tami alani tung takas do hami pawahot to manginang sudah dana kumpul terbuka transparan do baik kami boy ma amanginang tabereng di wartai molodong amanginang warta mungkin kurang pas hai maduraton boy ma di pasahat tu hami panitia asa huparika kami tu warta berikutna songonima amanginang songon sosialisasi siak kami panitia pesta gotilon harap rohanami dihamu amanginang mari kita sama-sama mensukseskan pesta gotilonon na tapatupa di tanggal 14 Juli tahun 2024 sahali permingguan dohi tadisi songonima hors marit saluna. Marede mahita huta pasahat ma peliata sada A do sada B. Asio
Dame ni debata na sumurung sian sandok roha ima mangaramo tiate-ate doho pikiram nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhan teh. Amin. Barita nauli di hita di minggu perjolo dung Trinitatis sian 2 Korin 4 ayat 5 saha teroris 12 hujah madihita jalata kasma tapai hutihut aidada diri nami hujami tahu kami Kristus Yesus ido pabuai bana Tuhan alai na posomuna dohami ala ni Yesus aida betana madokon marsinodang hati urun sian hahulumuni ibana do pati urun rohanami pabisar pabinotoa disam debata na dibagasan buhi ni Kristusi alai dibagasan inganan namura mata pordoarta namion asa debata na puna hagugun na sumurungi unak kami dina saluhu dohami marhapursuhon alai dakapusohan tarsosak alai dak terhapit na terlili dohami alai datung pinasobu pinatigakon alai dangtung anggobolong totong dohu pausung kami di daring nami hama mate ni Yesus asa patar di daring nami nang hangungulu ni Yesus ai totong dohami akan mangulu dope di pasahat Tuhan matean ala ni Yesusi asa gawe patar nang hangungulu ni Yesus di daging nami naulo mati asa nama korhod doha matiani di bagasa kami alai hangulu anido anggo di bagasa kamu di baheni dang marnalu jahami ailam tu burukna pe hajol nami perdurui anggo perbagasani ari-ari do di pai baru aiha pursohon nami namartiki jala nane yang porsanon ido patu pahod dihami hasangapun na sumurung nalumobi hamuliaonna na saliling nililingna ala hutailiho kami na sotaridei dada tung nataridei ai parsatokina do nataridei alai manotong do ro di salilingna na sotaridei ima sahana asudira manadda mulut so manadda be bah maboto ati manadda maboto padita sempeu tasoit padita pensiunan pensiun sian hakai petukangan lalu tinggal di petukangan ba pina gua saudi keluarga inata buru to katorop sima tupang to katorop dadana 5 ngamara solo sude pahopu sia tarsoni marazoro saudi patada hudiri ate horas meta sudi dukku pausor husur terpukon lao marohaku oh napabuahon naneng masa rohape ragam ni hamaulon di huria doho dinaposo ni huria Fingok ma perjongjong ni HKBP di Hutadame
selidung. Isi sopar huta dame para selidung. Arunggo takarung kate. Sona songgo ida. Rono mensen mar berjamite ibane si marhuta jongjong ma parhutana gebi raja huta ibane si Roma aka ruas tusi di dulu aka isi naung dililei di hutana alamat jalo no mensen gebi pepungu mesi diajari mei itu gutugu ima huriana perjulu ruas ipe baki ma situ opat iweme tugas nyon mangajari melu giring pesuk gereja lau manopo huta marseding lau majalo ke narikot huria dang liling tersudema silidung magagan huta jongjok kuria satu hubang sada welu pulu sahat at 70 teh hubang satu toba sada welu sada satu samosir satu di dakola desi sah mamuse tuluar tanah watak satu Jakarta Surabaya sudah Indonesia dakola desi sah mamuse tuluar negeri beti nanti tersong ni marah jongjongi alani jamita alani barita nauli nabi nari tahun niaka parbarita nauli diturpukon si Paulus sada parseding na luar biasa iba nama maritaho barita nauli hasurungan na segurang ala bui jongjong man na piga huria di bana bui jongjong man na piga huria hamuna karongan tatura di pawesi Paulus maditurpukon bui lo jongjong man piga huria na kone hui ma pertubuni huria KBP bui hatop jongjong alani aha alani ulau nito di perbadiero barita nauli na tabege tajalo tapa husor tu pikiran doho turoha gawe menubu kaporseaon gawe tinggal ma ditinggal kalak bata maha porseaon na tu bigu sobaon somau neopu ne antar maul do ya lay gawe tinggal ma gawe dipakai ma huriai tong gawe marseding ay tahun 1820 sia ngajong be sada badan sending ni HKBP nani gawaran pardonganon misi Batak anggota ni kongsion badanon aka situa do aka tokkero di beligi situa laban ni nagwara katokke kanamora ron ni uluhon ni padita tuwing marsitutu itor halakodo gabe mangurupi padita sedingi marseding ima guguni barita nauli na tu turohani jolma pitor doho doi wana hehe marseding alai bahehe matongra ya kana somajado gawe alo mai ya kibetula ditiki arok porang ni bulad singa mangaraja do bulad gawe doho mahita korban di beni tiki masa ma porang ni singa mangaraja
doh bulada batototong korban ma isurbu mak ke gereja akajabu iba nama ago jabu ni halak pataki rumah pataki murari tu masurbu itu kona surbu magulang alai dang mati terus lem tu nak pegurang ya menolak tutura na manolakin ma pahata-hatahon late rohana elak rohana itu benda tu late elak nel batako ala hasil sugu rohana pejagu-jagu ni mangalion tuhuria merseding kan pejagu-jagu ni HP ibe soileon ana satu mana dunia ni persoal asa sangap pun yang di mana mana dipasangap ala itu ani marhasil do parita nauli nang tubu di tapanuli ala dak sesuri tong ipa si Ahmad dison si Paulus tak sesuri tong majar gurang gotong ga sawati guna majalo huriei di tonga-tonga ni parugamu Yahudi do naso parugamu Yahudi di tonga ni harajaun jongjong di Roma basuguma rohani harajaun Roma mamereng si Paulus suguma rohani akka pangajari akka napistar mamereng si Paulus ala jongjong huria di manang na pienganan termasuk di Korinon gawe doho matong huriei tiburu pitor berbulat-bulat terarong perkilan huriei hehe ma di Korin au pengiku ni si Apolos au pengiku ni si Paulus au pengiku ni si Kepas na tak pengikut ni Kristus be jadi di mana doko si Paulus Kristus do hujami tahu kami Yesus ido nagabe Tuhan naung peluaho joma berdosa mate tersilang humokop aka berdosa ido beritahu kami dang diri nami sugu marhani halak ay diri na ron na yang sangap anggo si Paulus daw makubasi huriei de bana naposoni Kristus doa ne bana makubasi naposoni huriei doa ninna asa marsangap asa patar hasangapun ni debata ama marhite Kristus asa patar holong ni rohani debata tu jolma perdosa marhite Yesus nang mate di haupino silang asa patar di jolma hanguluan na saliling-liling hamulian debata dia kahalak nama jalo baritena uli. Jadi ima huide seturpukon di patorang si Paulus mahapostolonna songo dia may bana gawe pelayan songo partohonan dungi muse di patorang imana ma isero Jesusi najinami tahon nai hurin tu hatta songni dorang nama saya KBP pitorarong do hehe barita nuli na king alay dumang na piga generasi duktubu Roma muse Roma Katolik tong Kristen ini an tan alay gabi persaingan do bersaing go tingkado de bersaing asa suri porsay alay on bersaing gabi patubu-tubu perbulatan do bola di bayan HKIP sinu di Makata itu lema tabay magwarta huria Kristen bata Protestan asa takas beda do huria Roma ninna ini benar HKIP gwarta nguna julu mulana huria Kristen bata terolanido ale tahun 1920 toreba nggak tabay HKIP ay ngaroaka aliran lasing
gawe masih pahata-hataan madok diri na nasitu Soni do nak persoalan ni gereja di Putibion mulai na Katolik gereja Ortodoks Katolik dungi pot sama kamu se ibain Martin Luther merhite reformasi asa mulak tu Bibil ala nunga madebu boy majal Hasan dosa merhite surah kahepe no nasingin na baba debu adak song ni na sinamensen na si Martin Luther tubuh ma Protestan gura ngumuse Protestan iba bebak kajarana jungli Calvinis Luther ado akan asing Baptis do kan asing dungli se hema muse aliran Pentakosta odo ninna tunggu Bibil di hatahun aleho parsehola penafsiran natul menurut dak habisu dak pikiran dak hatawun nasihat tuatai saya rongotik dipakai kesempatan lau papataruh diri na jago huriana na jago ale orang museo Roma museo ngasaya lira Pentakosta se gurang museum tang nang kusadaw ayo malira Pentakosta na tong Roma marzami tau ti Indonesia tak kasi ulos sinay ay si Pilibiguri nay tutungi be ulos ba ayaharu ayaha ulos itutungo tohoi halapan inata di padite ro martonunin waing di doa dia tu gebe darung di si aliran nasi bemuwe harwaya kebudayaan nasing motor rupani lambai motor do manukangi jebet se gurung lo kesipili di banak ka luar negeri si tak minotui ale bahasa ita pakai bahasa ita puji. Nah ima persoalan na masa di tonga-tonga ni pernguluan. Alaw nang pasa padahu pangalilihiad do si Pauluson to ha Kristenon dumula jong ha Kristenon iba na do pangalili alay di takku Tuhan Yesus na hehe may iba na mulut aja hado pani diulon ni Apostel Siay penipul ini Apostol Siai sangaro kaboratan sisian Tuhan Yesus majalo ngagurang di lilei di saya pamati hal hita puasa ikut jun adaw na si Tuhan Yesus ngahusuru ibana na husurok ko ibana mabuagwarhu tuzolo niya kabangso dakola sara bangso beto tuzolo nek ka bangso lo dakola tujeudi tuzolo nek ka raja tu sadok Putibion jadi songni apostelon na ditakuk duibana ala ni holong ni rohani Yesus duibana lau pasauton asa marsinodang hati uron di hahulumuni asa marsinodang hati uron di hahulumuni jadi huaso do hagugoni debatado pati urhon roha pikiran gogo ni parbaritana uli si Pauluson. La sirora ronota tung ala ni hagugun debatado iban nabui tu hakabibi satu tikion. Dak sai tutu sude majalo. Boiro tu akapakira perbeda pikiran. Jalaboy mo manggauri kan itu terbuy manggauri berasa berbeda pikiran mangasau pikiran nana diba tertuwa hagaoron itu benar hera tulu generasi KBP 75 tahun aman untuk selesai tergaur mah itu kan
tiki nama-nama ni merseding ko pito mentawai. Merseding ko di Humaliang Tarawata doh di satu pulau Borneo. Lalu tu siya ke guru paborhat. HP sek mau lah tong. Sa si tonga di tiki ni Jepang penjajah ni di tiki na borhat hala Jermani mulak tu tanang nganeng mati ya bun hakebun ICB makula. Engalau padita Jermani ditakub. Alai ala nunga di pabakit padita sedingnya kapadita akasitua na betul-betul naung mangguruhon hatan debata naung porsea darong behepeng HP ko jongjong sada badan HKBP pugus do na julu jongjong naronggo Jerman mangalep gajinya ka padita Jermani mandiri mah HKBP bah borak nih HP romuse Jepang dipakai magerijai ibu makarta ni gerijai iba me hedeng hurana itaku pak amadu ina sudi bayar GPT tara susah nanti imak kapur kilo nito alai meluero terus lu medale tenang do tang minota teh dia mah padita sirait gabe persiter perjulu 2 tahun terong si penggetina Dr. Justin si Obing mangai rui mana di perdagingun mangai di sudi halaki ruas pesong ni songon na ni alaman ni si Pauluson iban na gabi tu sila aku songon na ni alaman ni si Pauluson sian halak na di haulumu si Paulus si takub di patiur de bata rohani si Paulus si pabisar paling otoa di sangap de bata di bagasa buni Kristus dipakai di bata iba na gawe perhalaruni huria dipakai di bata iba pamangan na guguna doho pikiran na lumubi haporsiaon na di leor suli guguna alai date tak saya sudi majalo ate saya gumurang gutong alo ay Tuhan Yesus di perumpamaan Markus Opati menebur boni sebagia boni tu dia tu delen betul ropi tong ya lakum sebagia tu tanu betu subur reto satokin alai muloro matane ari sinar pamohopu mabetui mate arma madawin na tu persiupian tertuburo alai dihapit si hupima saha dunia sampai marperbue leutik perbue na gurang go perbue ni si hupion songon eme si mareme itu balgeru si mareme seneme alai aronggo memang tutanu narenggan homma netubui jadi ya saya tanam narenggan mahita teh majalo asawi merperbue jeleiro HKP narong gurang go majalo nakpe gurang dang majalo alai gumurang marana majalo ti masa ma parukilon masih hebat do parukilon na pinabuan ni si Paulusona teh arong opat tiba ni bana si rumang ni parukilon ni opat ija hai teh di ayat 3 Mei ayat 8 sia di seluhu doa marhapur suhon halai dak kapusohan teu berarti guranggo di tahun na pursuk halai dak kapusohan tara sosa guau di sosa ka sude akana somat calon parita nauli bana
alai Dr. Hafid. Totong dohu pausuk kami di deng nami hama mate ni Kristus. Orang napa ay sirupe. Terlele do kami di lilihala mungkin do tinggang. Alai dang las tinggang betul. Atau teror gugu. Dangi pasobu. Pinatinggak ko do ami. Alai dang tunganggo bolong ninna. Jadi sonima per kilote, maragau per kilota. Di pausung-usung ibana may seliling menguluna saat do ibana tu penjara dihurukon. Iba mati musir ibana. Alai boni ni namate martirido ya mudar ni namate gade boni na tubu. Gebe jamita nati naunai. Teurate, je molomo nang ibe mana nak kasih tahu non. Gebe jamita di halak. Dia una pola mebir homar tahu non alai hamonakom maido. Kati. Hamonakom ma. Gebe na martamita horisi. Ini pada dok kalak sadir ukuran di haprosiam sar anga molo mar sitaon monang gue mana manang dangido. Molo masa sitaon per kilon sahit. Gurang kana hurang dihita. Tahat dihita menang dang. Molo tahat dihita ido jamita jala ido haprosiam. Tak berkredit molo monang iba. Mana anak kasih tahu nuni, tak berkredit. Jadi, una pola hacik rohata mula ronggo na mangaliahi ta, mangisahi ta, paroau kita, dua kana singi una pola te. Na perluah do, unak saut tinggang, unak terhabis kita. Iko dilihat debatama di habisurna luar biasa. Taingo majolo na epistel nakingan ay dito pa debatado hita merhasurungan siyan nasa natin opay baka tu hita ro di pasaha nasa natin opay alay kon hati-hati di sarihod debatado ngulu ni jolma natin opanay tak kurangan si adan bu si hao di porla idini tak kurangan alai Roma si bulisi erang nato hoi pangamma asadus duhurut debataan bahiro ai tertebu metu asadus duhurut debat bang hibetina ipangamma sieni mapitur galima ditubuh dosai makasahit idra di dia rong dosa nga di si sahit ngai sibe hapugusun ai Roma namora ala dang di mi kata ni ba itor di hapi do akan pugusi sin pugusi do hamoron dang arong armoron yang kusang sen pugusi jadi tabereng di si betul-betul do ia huriaon tabereng matu kayak bime itu semuse ai komula-mula butuson unang gabi unang hala ne kana asing ni hatahon ni kun hakai piru tong tangi ai gurang per kilo ni huriat gurang alai kemampuan melue se per kilo ni do nepeti perlu do arong ujian perlu asani noto naniat tusan nabi notona diuji dua KBP ya kurang mau uji tu KBP uji terakhir saya unang mula ukiyate masa bula dua pimpinan ni KBP tiki butamu dua pimpinan KBP tiki dua porus na bayi dah merbedai masyarakat itu penuli yang gue hamur pelai soda pelai lalamui anggo hamit kita penuli hamit maka cik nai la suwi bemerdu do gatu do akarasi be holan alani nama saya susah nanya ti alai mengatasi persoalan itu narobi kok dilihat debatado kesempatan boy mula musesada
Melihat mah hidup ke Natal tahu siapa lui bui merdame. Mulak tu aturanna marsino de ma memilih te purusna pas selesai persoalan tangan nas. Jelas atau selesai. Akan ang sanga marsirakem bedung bertumbuh. Alai dak kolani di pembangunan ni hurion tarok majolo ai si do haroa membangun hita nung terju hita gawe ruas ni huria terju gawe perhalado ai si ro boy membangun hurion bahita hita rangi takola perhalado mengelola nani leo ni ruas ni huria irui molo salah mengelola hula membuat di mana bapak si gemi tengite beidua ai molo tu pembangunan gereja na baruon alaro persoalan na somasiatu sanantara ni akapanitia do akan asing betu ani mah selpudui du selpui pia sabui jong gereja megah di pasar mingguon tengite iro na hoboto mai siapa dita we kasih hade hoboto alai mana berhubu sedikit tangapalah waktu sini alai mana cerita betul-betul do huason dewata molo aronggo hasadaon semangat di ruas ni huriai saotik peta wasam semangat terus do woi tubon hagabion ai ruas do manarihon narikot di pertumbuhan on hita ruas on perhalado pas Tuhan mana tidak mampu mengelola menciptakan siulau asabui hehe alai gurang do na memang ya maloro nian alai pistar nian alai dang bisuk tersoni ma persoalan gurang guru sini herta na pistar gurang go buku di jaha sampai profesor na piga kredit na hebetian alai dak marhapur siau dangi boto bibil malo do wana bidang administrasi do nasing kepemimpinan HP asinggo kepemimpinan di badan-badan negara pemerintah do di huria asikian do puasa anggo asa bisuk jalagabe muali pasu-pasu HKBP ala dijahadu hatan debata dakula dijah dipraktekon diulahon hatan debata ya gurang gua napistara alailas napistaridu menigai kan itu he beidu pa je hitane sonnaeng bigi tangi hokkatan debata ulah hokkatan debata asa merbisuk kita meneda huaso hamuliaun ni debata asa merbisuk kita dia mantarokon ai yang guna na merminggu rusnya GP terguranggo asing mah di tepenuli ngalam morwi tak minuto manangabi asiro hate meringete angasiro ha mereng halak batak Kristen ni tepenulian irunan harapan iwan asa betul-betul sentralisasi ke mana ke sabui kapadita na sini bersungguh-sungguh melayani tarirunya tujuan alai roro jol magudak tu gereja si patah hurang go parminggu di bana la rupe merminggu tusan la merminggu tusan olo sampai 5 gereja na merminggu alas rojeti alas rojeti alai bihado dihanguluh do
baga arwa matai do inat tejebu na bawa amal bari suma nang ningkan na ngejebu bala watan ni mang sayang ngai ate dang mardame lam tabah susah asana ni dok na si biar itu yang kuratan debata ringgas tu harusnya ke minggu luar biasa ngai layani hakai pimse dak pola buano bibilina ngai babe di ai wayar soni bereng anda luar biasa ibigiru jamita ai pilih dua kapadita mar jamita nama alu ni nak luar biasa to ni ti dia tu ngarong na padita na oto ti nama alu sudi soal labado ditagihon masuk mai sia-siamun ala yang gue terharu arwesa kabirang ayah maguna ni duzene hui tarotson di pasahati bana do tangyanga alai sanksi dan alai alo turohana dia arung gurang kutang yang ta nasurak sempurna anggu si Maria di BG hatai dang haruar sesiam terharu masuk siam haruar sabirang tahun pitor dibuat do zolo tutok na iya si Maria dungi utok air iman datohoi masa gabi-gabi anau suara kuta debawin ne mana iya kan dipikiri kan gabi-gabi yang mau kos watam na alai ibu ni mana mamuse ipau soru-soru mana ma ibu maturohana ije hai mana ma pada naru pada baru ay arong gua besok gabi-gabi basa dan baru baju tu bona anak mai bana bah ay arong gua be gabi porsia mai bana mula nape porsia tonggo betu kesaksian ay biar tu lauzo teh lama wana tu na boru na tu si Elizabeth betero si Elizabeth bah tuan ni maroho ingin termagujul poso-poso iki ne mana bah naso mungkin nato alai terboy manggujulina ayon na tu bon onton na mar bah boy porsia kan ala ditangihon dipikiri di pahusor-husor di jalo to di berbadia patorakon gabi tu haporsiaon naima pamonak ko ni bana maralohon akka tantangan neringuluna hamna karongan atong tatangihom mabari tenauli alai taulahon takolan pendengar pelaku firman unang jamita holamad pabuahon na di luar bibil asa mekkel zolma asal asran membigi hatahon tikos ay sejuruhan zolma mulai dok na tikos ay aru na tinebang ipadite ibaninna tangiyon taksuni mulai begitu barita ini didengar dilakukan tu haporsiaumi marhite to di Purbedia mangaleo togogo pakatusio kabisuhon Yesuliro halak Kristen ngaterjuwete gabsidang ni Kristus ngaterjuwehita jalabuiro tok kita mangai buirita mangai songon naposo ni Tuhani ay naposo ni Tuhani dohita naposo ni huria dohita sudi tapata kasamadirita songon dia ma hita songon ruas naung gabe porsea naung tumayo katai songon paralado naung magabe pangule tonga-tongone huriai nunga tahaburzuhon majaha barita nauli majamitaho barita nauli
nunga burjuhi ta marminggu marsermon marpungu nunga buiru hita loja ruas pe loja apa gura kusit hukonna peleano ana sipata lakata pe usi blok kuriau nina sipata pagura kun setahun nonon borak dina mana alai buiru tong nang hurian yang merukil alani ayang gorang arong sipatu paon bayama bui bayan melayani atirang arong narong do tapapungu peleata gawi bui membangun bui malau marjamita song pungun na dua nakingan lau ay na marjamita di kan yang gosong gue pengen nggak lau tu sinda si dia bui itu tahu kan di waktu huria masong nakingan panorangan ni panitia pesta gotilu ni tu dia roi ada tu na di panitia inu ni tu ani may bayan asabwa asarong tuk pahe keon ni hurion mengelola boy lurus ni huria marstao naman silang loja jala sora perdaingon na dia may boy di pugus marsahid dilatei jala di elati halak di paroaroa di tuhasi gabi loja dagingna, loja rohana, loja pikiranna, marsahi ati-atina. Bau nang ulu hatuk marsahi rohamda. Unang ulu. Ay tangarang bui manang si pemelpuni. Ay horong baik ko marsahi ati-atim. Horong mabak kacik roham. Takala na mga nacir horo ay na di jalaw horoi saya di pausur-usuro gabi tubuh madendam gabi marsa magalimau bolokon unang jalaw sesa dosa na inaro songopan sana kami Tuhan di dosa ini dong sesa dosa ku sesa dosa jala udah saya penguti suri. Una saya pay mo tingo ka ay agad ana tutun wang ay na hatsi roha ko na margelengon ni mana babuha ay soy sari hubbi ba soy tikir biba soy dulu biba na hapirang iboto ay nasarong gutikin anak ko na marukli mana manari hongulu ni anak ko na to ko marukli bana alayang ko nabijak nabisuk na tuwa-tuwai ma una pula sari hunau anak ko mi masari opopuki ay ido generasi ko muse benang gunay mana ido na tuwa-tuwa nabisuk tak polek ko manarita selpuho ni sarita mi tak polek ro perlui manabisahi mului magali pamataku bah padain na tua-tua batua ni magali bahasa warung tua ni magali na bahasa unak paguraku besi pikiram selesai biku ngai pesiu bia ba batua ni pesiu ku nang lujo mangula alai pakai mak na pesiu no ko sedi sabar maho unak kolak ko makatai tangi hom mahala beningun tete iru teh apa lu siapa tete ai sona ai mangula hitaon Mama sal puro portibio kanino persoalano passato kina don airu halak bata sei sariu pitu generasi ya hadui itari martana hape orang mati mana merbede suri anak konnai menggul wartai ama kasihan hati jadi ahadu tinggalonomu suruh anak kami itu main ketandai barah merhuri ya ibana baik unak kalau masih sekolah ayang go pataru tu sekolah les an hebat wakamat taruh ina tahun alain pataru sekolah minggu orang sih ne mana sama umar gero tu sekolah minggu mangalio jol mamar bisuk siapa pala gurak
titilna HP jahat itu itu tarang gunana di mana bidang arung. Jadi dari kekuatan yang ada dalam diri kita dan boy kita melua, apalagi di partikian on arung boy kita melua be. Saya mau peluh diri nuaing dan buban naborat di ke pembangunan on saya mau. Molosoni hutun nakana poson pakai HP basilo loaki be alai dugzina HP gawi palo loaki be kan itu. Memang dang jamat tapi satu kos zaman sobi zaman ni akan apa sonwaing nami. Jadi kusadar rokan nama tua teh. Arong ko keterbatasan, arong ko tiki merti tibiru sudi. Alani beharo bainotang asa melue hita, asa unang tarhapit, asa unang dibolokon, asa totong semangat kita marparita berita neuli. Iko pausung-usungom do akasi tao noni sude jala tinggak kumai tutuhatei ju tuhatei menuhuk silangi rap doto unang orui si tao nom silangmu unang orui tabai pita hot manangisi au mana beni alai tahaku itu to. Bagaimana kita dapat mengandalkan kekuatan Tuhan itu narikot nuai. Anggo dirim dakarang boy be ya tak mengatasi dakarang boy nangis pi. Anggo kapar swala sedo pet tadi ngulon dakarang tolak pita be mengatasi yang gohola sedirita. Apalagi sahalak tadang boy merdongan nama itu boy. Aipi merdongan tai gurang-gurang apalak kalakal tom. Kan? Alai merdongan to tuhat tai mah. Tajaloma hagugun nasihat Tuhan teh. Bagaimana kita dapat mengandalkan kekuatan Tuhan? Perjulura taukuila hagaliu tatakui dosa tada. Unak saya teh pikir be tanah beteng tang arung be. Kona kwam roho negale, akwam roho nahurak tahu. Unak pamalo-malo sudah boto ho, ay susah na pamalo-malo sudah boto, adi boto, sudah mana, sudah hatana, wah, tarong nama jalahu gus setuhat tapi tak mungkin be, jalahu gus sibulis nami luluan nama detu kepengulpuk, peleon nama museak kasobau, alai molo di patu toru ho dirim. Diakui ho dosam melue maho mampu maho manau si taono ni manau per kilo ni mampu alania ada guguni si Paulus iben nebui melue bana alanan Tuhan itu hagun Tuhan itu bahkan lukuni bana hupa usung-usung nama itu urus si tao noni asa huida tutong hanguluan nabi nani Kristus ini dewana asa mau nangaun dewana imana perjulu na peduahon ya andalkan ya mengandalkan firman Tuhan mak manda asa dapat hikmaton unang mengadalhon ilmu pertibion asa bisuk tau asa bisuk biar mira jauh baru mulai nepistara dah bisuhon gitu taringga semua majah mangulahon asa marhite natajaha tapausor husor tu haporseaon haporseaot tamanetuk maneluhon akan tantangan hidup mulu taruh daking sahid gawe kelemahan hita doi bamari tiap porseot taruh gawe boy malu sahid hita kalani mubeti ayo nu betun seguring enak karakteron sawinoton
masih aha ma dokteron ipai ini du sai ni zolma asa gurang rekening ngatong tang ite asa ro merubet edeng tur pemelumi hima bisuk ipurti biodi habis taran di alai tajaloma tabege taguruok kata dewata asa dileo dewata dihita habisuhon mangaloh sude maraloh sude akka tantangan nguluton nepetuluhon pamartangiang mahitarah mersigatung mahita tutuhattay tapangido masalam ditebay tuhattay haporsiaw Tuhan tebay haporsiawku alibu hama bekku di Pangido tabay hapor sa suya huwataan subigi huwataan suyulah huwataan asa tabay hapor siya mo asaroto di purbadiya ito ba dadati mana martangiangi isi martangiak ko teroroto di purbadiya lao si bulis dadati mana majahabi bili marede martangiang tiki marede ho lao marsamu hene teboda mo marsa kibe tormarede meibe asa torlawar saki una pola ser saki pikiri tormarede mau geti putar hera musong te kusonido ya masih gatung alane ba hapor siya taido natuk mengurupi tatuhat taido hapor siya mahagun tuhat tai ta hapor siya mahagugun de bata ay molo por siya jelamar haposak kita tu de bata merul hagugo dohita songoje saya 40 tulu sadai merul hagugo namar dapot dohita akan namar haposak tu Jehova merul hagugun mar dapot songon leli to sewu habang manari parilau alani hagugun itu hatai mahita witorus mulam galepe matang ta kahita na pasyuno na te ekana matuol lensiyon aya kurak kuda lensiya dongan sonnata te gurang ate jalame muhajar sonido bangga maho pasyuna te ke banggadui bahasa Indonesia itu tahu mas mursia pului belum tentu suria karena poso pesiun ada teh ngatur laut di tengah delen mau lihat madok pesiun bahwa mau lihat ini roham dadati mama mari tahu berita nauli to kena kau mutu pau pum tu manangis siapa tahu dadati mah lam ringgas mahita tu mangion hatan dewata majete memang ahli harus simetu aku naweron siu puluhan tahun di mana muding alai mulai sian welupur siu lama jahe bibil soalnya lama jahe bibil di mana inge pigeheli bibilu jeho inang ngagu warung pigeheli mulai kula kun di mana alai ibu to horo na jinami eso hobo to beina alai dijah bekomujo ai ngetor launa etor aku tes atong dia majahe mana renungan hari ai haro tero kon nakina ai subo to bihina ba alai mangula do to di purbedi pahotok kapor siaw dai no piti mangalok ketahanan di bana 196 tahun mati rapolan sahina ala na hurang gugu na makwar tangarong be arang be harwa gugu na pamati topudo saya serapan belau mineng meredet tergora-gora mana menjaga hei nganeng mati tapi tuh udah nggak mati susah nih nerok so nanggo sangai memang katai susah nih alai hapor siaw ya tiruam me jami terulala ngulune Tuhan jami teru nguluni simetua kutua pareses tuga torok nahinan sampai pesiu ni mana darung jebuna bah bihari amang niku atau emak kapadita na say makolson nguluna hatop patok be mate binna bah ciero na ako gawi sami sa 2 tahun nai ay satu na mate daw tibuna ay bedo bah
Ima hasurungannya kapan tidak berjulu, pertolongan berjulu. Hebat dia, luar biasa. Dia hita pe ya torus mahita. Ya marsigat tunga tapor siya mahagun debata. Jalan na perpudi lasido ayat na perpudi. Pamatang taon inganan na muramata apordon. Ala itu mamatang na muramata porodo dilihat debata arta dihita ima hapor siyaon. Ima todita na mergugus itu tuh. Bahkan dia tidak kon si Paulus diturpukon dang di papor satu Tuhan itu hita nasobo itu hutok ta ama tebunei. Jadi udah pola mebiro airak di papor satu Tuhan tai itu hita nasobo itu kota. Muni jamuan nong ayat 10 lui. Aiha porsuhon nane yang porsanon ido di patupahon di hita di hasangapon na sumurung na lumobi hamulion na nasaniling alat hutailiho kami na sotaridei datung na taridei ay parsatokin ado na taridei alay na manotong rodi sa lililing na ro na sotaridei. Persatokin na dong natay daw, natalamyo. Sa liling mangulo hita sa torus tuarok sa taon di son. Dupe mate hita sa sonang mamurum ho. Dang ita hey tadeho sonang mamurum ho na mertui dung mate biya sa sonang. Bau na iba na pala may biri mate sa sonang bo, kan? Ay may biro mati, biyaro na ito mo. Padak po la. Ay dalan manopo surguidwi. Dia manustari day ima todita naong tinubos ni Tuhan Yesus. Nahehedoy muse siyan tanomata. Hehedo muse pamata ko siya tanomano suang mangulo bayan ito kata. Haleluya, haleluya. Ito rin na ro. Dungi dakola ni buanon na mahita tu hasonangani tujuan ni nguluk terak putibion benwagicang do sa bulota tu si mahita masihol unang lalap pita di putibion nate satok daw nak pola merbedeho sa roy na mati do manangisi bitaw pardami ho law tu anak ko mati pardami asabaha saya masipeda sugut kana porseduk sa bilakana tusido asa di benua gijang mamereng hasangapun hamulian debata ima sasaran ni padalan ni ngulut tadi putibion nak peta bolsa kasih taonon nak ta bolsa kahamaolon di natongan perhuriaonon alai ingop ma tujuan ni sude asa partoha bohita di hanguluan na sailing-iling na amin martang yang maita mau lihat Tuhan ala dipaingot hatam hami song dia ma pengalaman ni ka naposom pengalaman ni ruas ni huriam menghadapi pertumbuhan perkembangan patikianon jalan muba-uba dangarong nahot ngauli nuaing marsugo dang ulibi alani Tuhan tungholan hatam do nahot rodi seling-liling na jala margugus itu tuduh hatami to majum siap pulang si dua baba idona ing zuhun jamita otto hami asa huakui hami hagalion nami huakui hami dusanami jala huakui hami huaporsiami nunga di sesa hodu sanami marite Kristus Yesus alay sa totong nabi madadati si bulisi makaliangi hami bakit dipakirok kadongan nami ka nasoloto hami lau mga lujay hami pasoratok kami asa unang niyan hubarita kami barita na uli
Alayang gusi Paulus sah roli penjara, sah roli ni naneng mate, totong lui bana mari tau beretu nauli. Bahkan sudah setahun nai gawe jamita doi. Dang mai le ruas ni huria makana porsea di Filipi lau mam dulu ibana tuku penjara. Dang mai le kana porsea lau majalo penuturion panorangion sia si Paulus di namar setahun ini. Naik song ni mahami Tuhan. Tuk sopola huwe beri hami akka perukilun na huwai hami ala ni akka dosa na humaliak kami. Ala ibu hado asa marsinodang hati urun siak kami. Asalam tugu haporsian nami sai huha burjo kami ma pertanyaan disiru mebegi hatam disiru hai marede disiru hai pasatu pelian nami pebua nao holong doroham dehami huha porsiai mahagugun mi na luar biasa molo pedi leo kodi hami hagugun songoncol manatino pasomanturu pam alaya ni dosa nunga marlauk dosa ngulu nami gawi gurang doha galeon nami alai tukdo asni roham meneluhun hagaleon nami jala molo masa peka penderitaan sitaonon ola ninebu itu hukun nami do di beko aidang di halomoko we hami tinggang manang mate somar hapor syaun alani Tuhan ramoti mahami sudi sepanjang ngulu nami di perdalanan ning ulu nami ramoti mahuriamon asanggia mergugu bui tumbuh jalan marpanidangion marhitiak kaulaun lamdenggan pembangunan ni huriam lamdengga permingguan na persekutuan ni akka punguan labui totong marpanidangion marpanidangiu di huasomdo di hagugumu di ngulunai ruas ni huriami sumar sada-sada la subui totong saling masih uruban ulau diakoni sosial makubasi dongan nakana humurang makubasi akana konna asa gawe pistar itu tugas ni huriam atong Tuhan pasu-pasu mahuriam membui tuk mangulahuni marhite-hite akana posom siapa dita sahar udah kasih tua pe doh marhite-hite akka naposom naso partohonan ka guru sekolah minggu akka pangajari parede akka panitia asa betul-betul marhite ulun nasida boy totong makamonakon nasa tantangan-tantangan kehidupan di tongani ngulu marsada-sada nang di tongani huriam urang dusirus ni huriam makana marsahid na dirawat di rumah di jauh di rumah sakit tetu wapo si hamil lau parutu hamil lam gurang go sahid di zaman na majuon lam gurang dunia nubat alai dang belum tentu ubati na wui pamelu potuk kola nasini roham do hola kagumu mau pangasau kami pasu-pasu makaubat na pinak kini akan marsahid si pangandu sinumonna alai lumumi rohana asa tiur rohana lumumi na kaporsiaw na tabay ma ay haporsiaw na ron na tu kumaneluhon nasa ragam-ragam ni sahid hapuguso do kaparukilon imatang yang ngami jala mau liatin ma dihatam mau liatin ma di naung gabe halak Kristen ha halak Batak dung ropar barita nauli jala nung alam hehe huriam hakabipi nung aripikiri hakabipi di partikian nuaing neng maraseding tu Afrika ay Tuhan mau liatin ma alai patau mahuriamon masai duduk jala borah do manarihoni anggodang marsitu tu sadok ruas ni huriam manangyak ko do pasatu pel
akun mah peliat tu debata martangiang mahita ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehol na denggan do na sauli basa na mauli utus hu pasahat tami ma sian na nilehom mi tuhami pelean nami tuho saya jalo mega wiwap na hutus di julom pasu-pasu meja ramoti asahu parasya kami pilianon pati bulhok karajomu di tonga-tonga ni huriam doh di putibion buhay marohanami marhiti to dim asalam mutadahami gurang ni silehom mi tuhami asalam girigir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang sai pinurbadia magwarmu sai ro maharajamu sai saut malo meniroham di Banua Tongaun son dari Banua Gijang lehon matuhami sedariun hanguluan siap hari sesama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan nama dosa tu kami unak kami tugi tu pangucunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Maho disondakon Tuhan Dewata mabuhina tuho jala asi marohana midaho sadidopakon Tuhan Dewata mabuhina tuho jala sai di pasaor homadamena tutodi munabe
berjuang